Tere, minu nimi on Tormi, esindusarvetepoest taru.ee ja täna ma tahaksin teile tutvustada Honeypo kaubamärki kandvat korpustaru. Taru on siis EPS materjalist ehk siis rahvakeeli penoplastist, väga kerge ja samas piisava tihedusega, penoplast on erineva tihedusega, see on 110 kilo kuupmeetrile, et vastu peaks välitingimustes. Välitingimustes peab ta loomulikult paremini vastu ja on soovitav ta ära värvida välisosad. Mina kasutan selleks Escaro vesilahu sellist email värvi Vindora, aga noh, iga fassaadi värv ka käib, et soovitavalt vesilahuseline, et selles osas piirangut väga ei ole. Nii, ja alustame siis kõige traditsioonilisemast, selle korpustaru puhul kõige traditsioonilisemast põhjatüübist, see on võrkpõhi. Võrkpõhi on siis, võrk on plastmassist ja kui te ostate taru, siis tuleb endal siia silikooniga kinni liimida. Kui vaadata võrkpõhja altpoolt, siis on siit võimalik näha, et siia on võimalik alla panna varatoosi monitooringu plaat või pann. Siin on vastav soon on olemas ja sellele pääseb ilusti siit ligi. Nii. Ja võrk põhjal siis ei ole vaja lennuava reguleerida, kuna tuuletus käib alt võrgu kaudu ja seetõttu ei ole siin ka sellist võimalust lennuava reguleerimiseks, nagu on järgnevatel põhjatüüpidel, mida vahe tutvustab. Järgmine põhi on siis nii nimetatud soepõhi. Siin käib kogu tuuletus lennuava kaudu. Põhi on kinnine. Ja tuuletumiseks siis on kolm varianti reguleerimiseks. Kas ta on täiesti lahti, nii nagu peakorja ajal. Või siis on kaks erinevat mõõtu pragu siin võimalik reguleerida. Väikesel perel näiteks selline. Nii, kui ma näitan, siis siin on siis veel kahte erinevat tüüpi kiire. Kiirele takistuseks kiire võrkpõhjast. Ja see on põhimõtteliselt lõigatud siis emalahutusvõrest, et selle ettepanete siis ei lähe siit ema ka välja, samuti nüüd lese. Nii, ja järgmine kolmas põhjatüüp selles Honeypo toote perekonnas on täiesti uus asi mesinduses, mille on siis leiutanud Juhan Uudero ja mesimesterist ja selle nimetuseks on pöördpõhi. Ja pöördpõhjal on siis koosneb kahest põhidetailist. Lisaks on siis põhjavõrk. Põhjavõrk käib plastist ja käib kinni niimoodi ja see asetatakse siia. Ja samamoodi liimitakse siis silikooniga kinni. Ja siia peale käib siis nagu pöördpõhi viitabki
pööratav, kahes eri asendis pööratav, mis ta siis on, topeltpõhis. See on nüüd talve asend. Ja miks ta hea on, on see, et siin on piisavalt ruumi, et talve langetis ära mahuks. Ja kui meil talv saab läbi, vaja põhi ära puhastada, siis me tõmbame ta välja, puhastame ära ja pöörame ta suveasendisse. Nii. Ja saab seda sahtet siia sisse lükata, ilma, et peaks korpus käed ära võtta. Ja suveasendis on siis põhi võimalikult kärgede lähedal, et nad ei ehitaks siia, ei pikendaks siis kärgi nii nagu tavavõrkuja puhul kipuvad tegema. Niimoodi. Siis tuulutus käib siin võrgu kaudu ja külgedelt. Et mitte otse, vaid külgedelt. Seda ma pean uurima, miks see hea on, aga põhimõtteliselt miks see vesi, mis siis ülevalt tuleb talvel saab siit, valgub siit ära ja et selline põhi. Kui ma nüüd selle põhja juures olen, siis lisaks selle pöörduvale osale on eraldi võimalik sellele põhjale juurde osta õietolmu koguja. Kui me nii-öelda vene ajast mäletame, et õietolmu koguja käis siia lennuava ette, kus oli all kohe siis ka kopsik, kus sai õietolmu, kogutud õietolmu välja võtta, siis selle lahenduse juures on käib ette selline detail, kust siis all on lennuava, kus mesilised lähevad sisse ja ülevalt siis saavad mesilased kiiresti välja minna. Ei pea minema läbi võrgu. Niimoodi. Siin on mitu detaili. Selline sahtel sahtlis süsteem. See on nüüd võre, mille peale siis koguneb õietolm. Ja asetame selle siia siis niimoodi. Me saame mitte eest, vaid siis tagant välja tõmmata igapäeva lõpus selle õietolmu, mis on päeva jooksul kogunenud. Ja selle kinnitame ka silikooniga või siis ka klambritega siia kinni põre. Ja siis valame siit ja jäädi muu välja. Niimoodi. Ja lükkame tagasi. Ja siin peal on siis see võre, millest mesilased läbi minnes saavad oma õietolmu pallikestest lahti ja need vajuvad läbi võre alumisse sahtlisse. Ja selle võre me siis kinnitame kruvidega selle peamise sahti sisse. See on statsionaarne. Ja tööpõhimõttest rääkides veel, et kui mesilased lähevad tulevad korjad, lähevad nii-öelda traditsiooniliste lennuava kaudu sisse ja siis ukerdavad siit läbi kahe võre läbi,
kaotavad selle käigu see tänupallikese, et käivad talus ära ja kui tahavad välja minna, siis saavad otse siit välja minna uuesti järgmisele tiirule. Siit nad sisse ei saa, siit nad ei oska sisse minna, kui seal kust vaja. No võt, selline pöörd põhi koos õietolmu kogujaga. Järgmine on siis korpus. Korpuseid on kahes mõõdus, üks on langstrott ja teine on siis 3/4 langstrotti kõrgusest ehk farrar. Ja nii. Ah soo, see jäi veel näitamata, et siin saab ka panna oma hiirevõrgu.